Tipasane moni kwina kuli konse kumene tili. Tipasane moni tili bwanji kwina kuli konse kumene ife tili. Tipasane moni kwina kuli konse kumene ife tili. Tipasane moni konse kumene ife tili. Watulukira Mr. Kangaude pa Limpopo FM. Kukupasani moni. Akuti koma Mr. Kangaude tumwasowa twe. Akujesani banzi kapena. Sikuti bwanji kweni pa Limpopo FM. Mr. Kangaude mukusowa kowo. Ndiripo ine ndiripo. Ndikupezeka ndithu bwino lomwe. Ndipo ndili bwino kwambiri. Ndiope inu Amalawi amene mmakonda kumvera Limpopo FM muli bwanji. Kuyamba kwake tayamba motero ndithu pano. Amacheza kumasana kumeneko. Tawayamba ndikuyimba kumeneko ndithu kwa Aliki Macheso. Ndi mutu wa chinyimbo chimene chakuti charakupa. Muli bwanji niwe kumeneko. Mr. Kangaude ali bwino kwambiri. 89.6 Limpopo FM. 80.2 FM. Zigawo za KwaZulu Natal. 90.2 Eastern Cape. 89.6 Limpopo FM komanso madera onse oyandikira Limpopo FM. Champumalanga umo. Ukoko Apolokwani. Chamuzanini umu. Giani Malamulere. Mukutipeza nditupa 90.6 FM. Manga tiniwe muri ku Soweto. Nde muri KwaZulu Natal kucha ku Newcastle nokoko. Muri jamu mukipala amatichani kimbalandi meneyo. Akuti Mr. Kangaude tima kunyadirani. Ati kama mfira program ya Limpopo FM. Ama program ya inuyo Mr. Chienda manzinu. Muma ndiwanza. Muma ndivesa sugar. Oh. Mate. Tivete kuchitira ndithu pano pa Limpopo FM kwina kulikonse kumene muri ndithu ife timatero ndithu pano pa Limpopo FM. Tikumveka motani kwanu kumene muriko Limpopo FM mukuimva motani. Mr. Kangaude ndamene wapanirira mashini ndithu chigawo chimene chigawo ichi. When you upgrade to a 4x4 this truck month, TNC's apply. Cadbury memories live forever. See more at cadbury.coza. Tawoloka. Tilikuwa lena didembo. Akuti chetekete. Amuri banchi achitekete nonse chekumene kuku. Amene mukumvera Limpopo FM. Muri banchi no. Mr. Sausani muri banchi. Akuti koma Limpopo FM ifeteti maikonda kwambiri. Ukunena zona ino Mr. Sausani. Mr. Kangaude inuyo. Mukakhala Limpopo FM mumatipesa kukoma kwambiri. Alright. Kondakita kwangaso apa waditumizira tenga. Amene ali busy kwambiri mkulu amene amakhala busy kwambiri. Chifukwa yake 2 minutes yake mukuma musowasowa pa Limpopo FM. Koma waditumizira tenga apa. Akuti ndipereke moni kwa Malawi. Mr. Khalidwe ndi chuma. Amene wawa ndithu azolowera. Kondakita wanga amene yuyu. Awaditumizira tenga apa. Akuti Mr. Kangaude driver anga. Mundiperekere moni kuntundu onse wa Malawi. Komanso Limpopo FM yonse. Muyiuze kuti ndimayikonda. Ndimayimva kukoma. Chitekete.
yetu imene kuchokera pa mizimu apa Zimbabwe sakanaka sakatera muri bwanji niyo kumanako mwauka uli kunthalire muli uli kuzorozoro mwatandala makora mwatandala uli ukoko kuchitivi mwenya muri bwanji agondwe inuyo agondwe muri uli agondwe anyagondwe muri uli ukoko kunthalire kuzorozoro amwenye lupembe muri bwanji kumene koko inuyo achitekete moseli wa kuphalombe moseli wa kumene kuku kuno mokuma zili zonse zithu zikuyenda bwino zifamba makora ni thuku akuniko ndilibe kunjoniko mmoni wa kunjoniko akatundu awawa ndi akatundu ife tikamanena kuti lufe ni Mr. Kakaude inu muzitha kumvetsetsa Limpopo FM usipanga masewera yayi iyo sipanga nawo zinthu za phada yayi Limpopo FM machine inu tine Mr. Kakaude inuyo kumangomva kukoma pamene popo masana anu akuyenda bwanji kwina kuli konse kumene muri Limpopo FM ati Mr. Kakaude ndeti mafuna apempha Lazarus Makafe chakwera kuti ngati zinthu zavuta komanso zavuta kale usatiso ngati zavuta iya zinthu zakuvuta ni mufiri iyezi mu 4 years palibe chimene mwachita please apasena malawi mwayi woti asankhe nakukonda kwawo chifukwa ngati mukulemba ana ang'ono kumalembesa ana ang'ono kuti azakusankheniso ninuyo ndiye kuti mukuzuza mnyoyo ya Malawi choncho sibwino chifukwa ino mukufuna kuti muzingolemera nokha muzingokhalabe ochita bwino nokha Amalawi azivutika choncho sibwino komanso ndipemphe Amalawi amene mukufuna kuzayimira president chonde yendani mmamidzimo muone Amalawi imene akuvutikira ntchito kulibe makampani atsekedwa tikunena pano makampani ochuluka kwambiri amene masamali ya Malawi ovutika anatsekedwa chifukwa kulibe ndalama zimene zikuchitika mu ulamuliro wa Lazarus Makafe chakwera ndiye Amalawi mukamanena kuti yayi Lazarus Makafe chakwera kuyendesa bwino dziko nkhani itu ndimeneyo makampani awiri atsekedwa komanso kampani ina imene imamveka ndi kutenga anthu ochuluka kwambiri kampani yakukoma imene mafulula mafuta ophikira imene masungunula mafuta ophikira Amalawi ndi kumathandizika mmakomo kampani imene iso yapungula anthu ochuluka kwambiri chifukwa chani umbanda ndithu wachuluka mu mzinda wa Blantyre umene wapangisa kuti mashini a kampani imene yakukoma anabedwa zimene zinapangisa kuti kampani inapungula anthu ndiye kuti tikunena pano ulova ukupulirabe mu mzinda wa Blantyre kuti zimenezotu zosatira za Limpopo FM zimene azipeza ku dziko la Malawi tikamakuwuzani kuti wireless ili ku South Africa kumene mapezeka pena paliponse Lazarus Makafe chakwera muli bwanji akuti dziko langa likuyenda bwino akuti ndikuyendesa bwino dziko makampani ndawo akutseka anthu ndawo akupangidwa redundancy kupunguli kulendo kukenani nabwera ndi topic yake imene iyi yamayi Patricia Kaliati azimana nayankhula komanso timakamba mu nkhani yakufoka kwa ulamuliro wa MCP umene wawononga mitundu ya Malawi mtundu wa Malawi watseserekera kuli chete akuluakulu tikati tiwerenge anthu amene atisiya mu ulamuliro wa Lazarus Makafe chakwera zomvetsa chisoni kwambiri avuto lake Malawi makani iya iti kufuna tione zina
mwaona magazi tu. Mwaona nazo magazi. Ndimalize ndikuimba huku kumene kunapemphedwa ndi munthu wina ndithu amene amayikonda kwambiri nyimbo imene kuyikondesesa kwambiri ali Mpopo FM. Tikunena kuti za masinthasinthazi mwaona nazo magazi. Iye tione zina, iye koma tione zina. Lero mwaona nazo magazi. Rufeyo wa Rufeyo akamayankhula izi ayi mumaona ngati ife tikupanga jealousy. Iye akutipangira jealousy. Akutipangira jealousy. Mpopo FM. Ndapita.